bangsa Indonesia. Dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara bersama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus tahun 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. 50 tahun negara kita dijajah oleh bangsa asing. Sepanjang itu pula perjuangan terus dilakukan oleh para pahlawan. Sebab itu kalau hari ini kita bisa menikmati kemerdekaan, jangan lupakan para pahlawan yang sudah memperjuangkan kemerdekaan untuk kita semuanya. Janganlah kemerdekaan yang sudah diperjuangkan dengan pengorbanan darah, pengorbanan tubuh dan jiwa mereka kita sia-siakan. Kami mengajak kepada anak-anak, jika hari ini kita bisa menikmati perayaan 17 Agustus tahun 2018, itu peringatan 73 tahun Indonesia Merdeka, 100 tahun Indonesia Merdeka, kalian adalah menjadi para pemimpin bangsa. Oleh sebab itu, kami berpesan kepada anak-anak, mari kalian untuk mempersiapkan diri saat ini melalui tugas kalian lewat belajar dan berlatih untuk pada Indonesia 100 tahun merdeka. Kalian adalah menjadi pemimpin-pemimpin yang handal, pemimpin-pemimpin yang membawa Indonesia menuju Indonesia yang jaya. Sehingga di depan ini ada tulisan, jayalah negeriku, jayalah bangsaku. Ini adalah harapan kita semua, dan kalianlah yang akan mewujudkan semuanya itu. Di pundak kalianlah, di perjuangan kalianlah yang akan mewujudkan semuanya itu. Itu harapan kami sebagai Merdeka! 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 Terima kasih. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa